Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chvng ma. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà cv̀mré nvng cing we dv́ng bø̀ngteriò lvpat mvshǿl nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tìyø tiq taq svra mòngmìt yoí dvshvngò we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shóngshø̀ng we pèmènvm chvng ma. Dèníò mòngkà taq Yesuí dvzv́r Simon Pita goò we dang tá lúnshì we íe. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 1 ciq kèní 11 ciq vdòng taq vsvng rì dvhø̀ taq kadø gø bǿn mvdaq vsvng rì taqkèní yv́ng mvtv̀mvm we tvrà svng kàngpè gvray taqkèní angò chutchv́ng we tvrà dvpvt lv́nglv́m goò we dang svng yv́ng lúnshì we gø íe. Wedø vsvk lvpat gǿng ráì høqshaq angcǿ angcèrì màshvzaq nò we Abraham svng gø angcǿ angcèrì muqlàng kùrnip rì dø luqtv̀m vshøt dvzv́r lú nò we dang svng gø nv̀mlat nv̀mpvng 15 tut 5 ciq taq vtàn ráà we íe. Luka 1 tut 16 ciq taq mvrà shv̀l we chø̀myo vjø̀ng tiq gǿ taqkèní cv̀mré lvngà shvdvng shvzvt lú ngò we dang vtàn rá. Yosep taqkèní we cv̀mré gǿ ò angpè mø̀í we høqshaq angí dvkùm nø vsùnglv́m døngjá svng gø dvkv́m ráà we dang yv́ng lúnshì we íe. Dèníò mòngkà taq ngà vkwèvm vsvng í we Simon Pita svng nv̀m vyá ngá mì rvtø̀ taq shø̀mgún dvgøp dvzá rò we taq shø̀mgún rì nø dínglv́m høq ngà tiqré dø̀ng gøpkéò we nvng Yesuí welòng ngà vkwè we bø̀nlì døni vsvng vkwèlv́m dvká mò we dang yv́ng lúnshì we íe. Yesu yv́ng svng kv́mnøt kèní ang mèpvng cv̀n bǿì we dvbùshv̀ng tvrà taq dàlv́m ìshøt jejúrì angmaqí vtoshì lú nò we dang mòngkà taq yv́ng lú nì we døni nøngmaqò lvpat tvrà taq gø wedø í we gvray kaq kv́mnøt vdòng zǿm shvngáng dvzaqshìlv́m mòngkà kèní shvdøm we íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng pàmvrà. Rv̀mrv̀m wacé shvngø̀rì vjá nø zø̀ng rvtø̀ rv̀ngtùng tiqyá mvrá svng dvpvt chv̀ngshú tiq gø gvl daqà. Hwì hwì wacé nvm bv̀ngrì gwedv̀ng wa wa rvtø̀ rv̀ngtùng tiqyá mvrá svng dvpvt chv̀ngshú tiq gø gvl daqà. Sø̀ngsø̀ng dø we rvgaq mvdv̀m shòrshòr svrgaq lòng tuq daqì gønshaq dvtut jejú lún dø svr mø̀shaq Betlehem yv̀ng Yesu gvl bǿà. Rv̀mrv̀m wacé shvngø̀rì vjá nø zø̀ng rvtø̀ rv̀ngtùng tiqyá mvrá svng dvpvt chv̀ngshú tiq gø gvl daqà. gø gvl daqà. Cø̀mcø̀m dø we rvgaq mvdv̀m, shòrshòr svrgv̀m tuq daqì, gønshaq dvtut jejú lún dø svr mø̀shaq, Betlehem yv́ng Yesu gvl bǿà. Cø̀mcø̀m dø we rvgaq mvdv̀m, shòrshòr svrgv̀m tuq daqì, gønshaq dvtut jejú lún dø svr mø̀shaq, Betlehem yv́ng Yesu gvl bǿà. Betlehem yv́ng Yesu gvl bǿà. Vkvt nø shvra poqí dvshvngò we cv̀mré nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kà svng pà mvrá dvni vrá dvkvt tāshìlv́m cv̀mrérì nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà taq nø cv̀mrérì angpè angmè maq kà tālv́m dang kà tā we cv̀mré tiq gǿ ílv́m kadø dvzømkok dvtélv́m wa ìni wvng nø tiqdongcè taqkèní dvshvt mvyǿnge. Angpè angmè taqkèní vdèò angcǿ angcèrì svng shvla dø wáāì dø nv̀nggùn zíkà shø̀nāìe. Yadø tvrà shøl we dang nø nøt tǿnglv́m shvla dø laqyà v́l høq shølì we í nìnø laqyà shvla nø kà tā we cv̀mré tiq gǿ dvshaqí vlíng vpoqv̄me. Cv̀mrérìò shvla we laqyà shvlarì svng èyv̀ngò vrv̀m taq v̄le gvzà jòá mì gvzà shvla le wa nø nv̀nggùn zí shvringò we nø angmaqí vrá zv̀n dvtut shvla we dang svng màvnalv́m nv̀nggùn dvkv́ngshìlv́m dvpvt angpè angmè kà tā we cv̀mré tiq gǿ í longe. Angpè angmè maq kà tā we cv̀mré tiq gǿ ílv́m dvpvt vrá shvngøt dang taqkèní dvshvt mvyǿnge. Tiq, cv̀mrérì svng rvtø̀ zí ràe. Cv̀mrérì nvng lèga rø rvtø̀ kà shø̀n rvtø̀rì taq cv̀mrérì svng búnò nø nv̀nggùn èzíò. Yadø wàò we dang nø pà gø mví dø vshv́me. Ínìgø shóngnøt nvng kv́mnøt té lúnò weí cv̀mré nvng angpè angmè dvhø̀ té vzø̀m vzvplv́m dang té lúnshìe. Angpè angmè nvng angcǿ angcèrì dvhø̀ kv́m vrv̄mlv́m té vl nø relationship wa we dang taqkèní cv̀mrérì svng shvngøt we ang mvtú té lúnshì we íe. Vní, role model ílv́m gø vchvnge. Laqyà shvla nø shaqré shaqtvngrì kà tā we cv̀mré tiq gǿ í dvzv́r mvyǿ ni vdè nø angmaqò role model ílv́m cv̄nshì we í lúnlv́m dvpvt vchvnge. Angpè angmè taq angmaq cv̀mrérìí cv̄nshìlv́m shvla we laqyàrì svng yv̄ngshì dvzv́r ràe, dvtan ràe. Nøngmaqí wàì we dang nvng kà shø̀nì we dang nø pà gø màbúngá mì. Íni laqyà shvrárì dvtanì we mvíá mì, mvjò dang lè vpoá mì. Angpè angmè maqí cv̀mrérì mv́l taq cv̀mbyaq bukù dø tvrà shvrì we í nìnø laqyà shvla we cv̀mrérì í dvzv́r daqe. Nøngmaq gvzà shvla døcè kà shø̀nìe. Í nìnø cv̀mrérì gø wedøni dvchá cv̄nshì daqe. Vshø̀m, dvtú rà we dang angpè angmè maq taqkèní vdèò angcǿ angcèrì svng kadø dvtú ràe ma wani vpèá gvzà oqà íe. Èwā kà svng vpèí tá ngò nìnø gvzà dvbùnge, nøtshø̀me, shv̀ncè wale. Wedø mìí nà gvzà dèrø nìnø vpè gvzà nøt mvbyong nøt mvshø̀m. Wekvt wedø shvngøt dvtúò í nìnø cv̀mrérì gø angpè angmè maqò dang taqkèní dvdvm shá lú ngòe. Cv̀mrérì svng gø angmaq shúngshø̀ng we dang vdè sháshì høq shvngøt dvtú dvbvng ràe. Mvgvm màshvla we laqyà dvtanshì ke dvgá rvmnvng rì mvdv̀m kadø í dvzv́l we dang svng sháò dø shvngøt dvtú ràe. Vbì, shvgún shvring rà we cv̀mrérì gvzà shvla mòngzø̀l dø gvcøp mv̄nshì we svng èyà ngò rvtø̀rì v̄le. Wedø í we rvtø̀rì taq wedø shvla we dang svng gvzà shvla le wa nø shvring ràe. Tiqkvtkvt vrá gvzà mvhøt we rvtø̀rì taq attention gvzà shøn mvdaq, zí mvdaq. Cv̀mrérìò positive behavior svng té focus wáā ràe. Pungwà, vdèdè svng cv̀mré tiq gǿ dø cv̄nshì ràe. Cv̀mrérì nvng té mvngūshì lúnlv́m dvpvt cv̀mré tiq gǿ dø cv̄nshì ràe. Angmaq dø tiqdvchá èvl nø dvdvmshì shvbúng shvmvtshì kvt wa angmaq nvng vzø̀m lúnshì nø angmaq svng laqyà shvrárì svng dvtan lúnlv́m té yòr we íe. Vdèí shvngøt dvtan dø dvbù nø byobyo wácè cv̄nshì longe. Vchuq, angmaq kà svng táā ràe. Cv̀mrérì shø̀n we kà svng táā nìnø cv̀na kvt wa angmaq svng shúngshìe. Vpǿ shvring dárì wa nø nøtshø̀m dvbùlv́m í longe. V̄l daqe. Shvngøt, gvdiq di ràe. Vyá mvdaq. Nøngmaqí shø̀n nìdø dvtúì dø táā nø cv̀n nìkvt gvdiq die màyà dálì wa nø nøngmaq svng kv́m vrv̄m nø té vpǿ shá lú ngòe. Wekvt wa shvla we laqyà svng cv̀nlv́m nv̀nggùn té lún daqò nø zv̀n dvtut laqyà tiq pv̀n dø dv́ng vrv̀m taq tøptøp í nø nøttǿng we cv̀mré tiq gǿ í lunge. Vrá nø vyv́ng mvkø̀m zøp we dvtanlv́m gvzá v̄le. Wedø ínìgø ya tiqdongcè taqkèní dvshvt we íe. Wervt kà tā nø laqyà shvla we cv̀mré tiq gǿ í dvzv́l mvyǿ nìnø mvdv̀mø shø̀n bǿngà we tìyø̄rì svng wulzǿmshì lúnlv́m dvshvt we íe. Shvngbe kaq svng oqà. Yesu wurgvng mvdv̀mshì kv̀m yà ngì lo. Mvrà vl svng nà ngà dvpvt íe. Dèní nà gø àng svng èkv́m ma. Kv́mnøt màdà èsháò we wa í ma. Àng kaq kv́m vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø we shèlòng cèng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø àng svng nà toshì. Dvcì lvpat gønshaq gvray wur taq. Èkv́m nø nà nvpshì rà rvtø̀ màlèké. Gvray shòng nø chutchv́ng jejú vtō lúnlá. Rvgaq angní angyaq rì be mvnshìe. Rá vtvng lvkà muqlàng chø̀m lolv́m nà tø̄l lúe í ma. Àng kaq kv́m vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø we shèlòng cèng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø àng svng nà toshì. Dvcì lvpat gønshaq gvray wur taq. Èkv́m nø nà nvpshì rà rvtø̀ màlèké. Gvray shòng nø chutchv́ng jejú vtō lúnlá. Rvgaq angní angyaq rì be mvn dvgvp bø̀ngtè rìò lvpat mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿl wa we kà vgo dòng taq nø Yesu coqcv́nrì taqkèní dvzv́r tiq gǿ yà ngì we Zing Simeon ò lvpat mvshǿl svng tá lúnshìlv́m í longe. Zing Simeon nø Kleofas ò angcè íe. Yesu Kristu nvng angnvm vdu pè gø íe. Mati kàru, Luka kàru rì taq Zing Simeon ò angmè nø Yesu Kristu ò angmè Mari ò angnvm mè í we dang vtánshaq gø íe. Yesu coqcv́nrì í we dvzv́rrì 72 gø kèní tiq gǿ gø íe. Yesu Kristu muqlàng svng vbun bǿà we rvtø̀ shànshér pvlàcè gvray tuq ráì we rvtø̀ rì taq chvpdvp yv̀ng yà ngà we tiq gǿ gø íe. Yesu Kristu shì yv́ng kèní zun bǿì mèpvng Emauk tvrà rá mø Yesu nvng tiqdø rvmnvng tiq gǿ nvng tvrà di we taq gø Zing Simeon vbá we íe. AD 62 nøng Paska bóy taq Jerusalem svra do pè James kaq svng Yuda vsvng rìí shvt yà ngà we íe. Ang nø Zing Simeon ò angnvm pè gø í yà ngì. Wemèpvng angnvm pè James shvrà taq Zing Simeon vrá rúng yà ngì we íe. Rvcv́ng cèrìò shvngø̀mré angshv́r pv́ngshì we rvtø̀ í we rvt kv́mnøt vgùcè í we rvtø̀ taq shvngø̀mré svng vtù we Yesu Kristu nø gvray íe wa lòng svng vtù gvcvt we vsvng rì gvzà bung yà ngì. AD 66 taq gvrayí Zing Simeon svng Jerusalem nø vrø̀lv́m we svng kàdvtut yà ngà we íe. Jerusalem kèní 65 ming vrúm we Bela svng svra do Zing Simeon vcv́lshì nø rúng yà ngì. Vbì nǿng vlí ráì we kvt weyv́ngø Titus cèrì Yuda móng svng gòng ráì nø Yuda vsvng rì kaq gvcvt rá Jerusalem svng shimaq gvyaqò ke pungwà shvlá dv́ngte wa ngò nø vtì dvbvtàò we móng vsvng rì kaq Jerusalem kèní màshvléò we màdvgù ngò weí dvkìò nø móng vsvng rì nvng móng øpshúrì kaq vtì svrí dvshíò we nvng svrí dvshíò weí vsvng rì dvshí yà ngà. AD 70 nǿng taq Jerusalem nø vrø̀lá mì. Inìgø Yesu Kristu nvng dvzv́rrì lv̀ngdø̀m dørø̀m v́mpà v̄m yà ngì we chø̀m mv̀ng nø gvyaqshì we màvl yv̀ng. Wervt weshvrà taq mvjv̀n zvmá mì mèpvng noqngø̀m tø̀ng nø ku v̀l ráì we tiqshvrà gø íe. Wemóng taq mvjv̀n rì zvmá mì mèpvng móng vsvng kaya gø vtvng ráì we íe. Wervtø̀ taq vrá Dawi dvcìrì svng vréshì nø shvtnaq nà kvt Zing Simeon nø lutshì lún yà ngà we íe. AD 1102 nøng taq vrá Irajan nø kv́m vsvng rì kaq dvki vreò nø gvcvt ráà we í Zing Simeon svng gø tùng taq zvng yà ngà. Weyv́ngø Zing Simeon svng mvme nǿng naq høq dvki vreò nø wurgáng mvdv̀m shvt yà ngà. Zing Simeon nø lvpat 120 nǿng dv́ngte íe wa nø mvshǿrrì taq vrū yà ngà. Ang nø dvzv́rrì shvngbe kèní rvgaq mvdv̀mø lv̀ngdø̀m cúnshì yà ngì pè gø íe. Angshì bǿì mèpvng dvzv́rrìò vbat gø be yà ngì wa nø vhú yà ngì we gø íe. Pàwálv́m wani Zing Simeon nø kàngpè Yesu nvng tiqdø bv̀nlì wà yà ngì pè gø í rvt íe. Mòngkà tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe kaq svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zaywà tashì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Nvtvng we Christmas shvlá. we yadø.